bravissimi. Veramente molto, molto bravi. Grazie ragazzi. Andiamo avanti con un'altra esibizione.